du peuple kabyle. Il peut être le président du peuple algérien, mais jamais le président du peuple kabyle. Aɣref aqbayli yekker-d i wakken ad yerr ṛṛay s afus-is, i wakken ad yebnu awanek aqbayli, l'État kabyle. Awanek aqbayli ad yili di timunent neɣ di timanit, d l'indépendance neɣ d l'autonomie, mačči d aɣbel. Awi-d kan ad nekkes tamurt n Leqbayel gar tuccar n Lezzayer. I wakken azekka-nneɣ ad yili d aqbayli, d azekka n liser, d azekka n tlelli. Ad nesmekti tikellax-agi i s-aɣ-d-ttasem, la ɣ-d-qqaren tamaziɣt d unṣib, tamaziɣt d langue nationale officielle. Tecfam akk asmi d-yusa Butefliqa, yeggul, yenna-ak tamaziɣt d awezɣi ad tuɣal d tunṣibt, tamaziɣt ne sera jamais langue officielle. Ihi yeggul, yeḥmeq, d le MAK i d-yesḥemten, u yerna, u yerna ass-agi la s-neqqar tamaziɣt err-itt d tunṣibt, neɣ err-itt d tagraɣlant, langue internationale, nekkni ayen nebɣa, tilelli d awanek aqbayli, nous voulons notre liberté, nous voulons instaurer un État kabyle, laïque, démocratique et social. D ayagi kan i d amennuɣ-nneɣ, mačči d ayen nniḍen. Tameslayt teḥwaǧ awanek. Une langue a besoin d'un État. Lezzayer d awanek neɣ d ddula n taɛrabt. Taqbaylit ay teḥwaǧ d awanek n teqbaylit, c'est un État kabyle. Ass-agi, zemreɣ ad d-iniɣ am akken d lbuṭ, c'est un référendum d'autodétermination i nexdem dagi di Tizi Wezzu, i nexdem di Bgayet, i nexdem di Tubiret, di Fransa, di Montréal. D ayen i d-yessakanen d akken amezruy iteddu ɣer zdat, aɛbar n tlelli yeffeɣ, ulac tuɣalin ɣer deffir, alamma newweḍ tilelli. Ɣer taggara-agi, beggsen-d ar ɣur-neɣ, la ɣ-ttarzen, la ɣ-ḥebbsen, la sḥaḥayen. Ass-agi bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i yiwen umeɣnas ameqqran, d Nassim Ṭaleb, ulac-it gar-aneɣ ɛla xaṭer di lkumisarya n Iwaḍiyen i yeqqim. Ṭṭfen-t ṣṣbeḥ-agi armi tura ad as-d-serrḥen. D acu kan, nekkni neqqar-asen, win ara yerẓen deg-neɣ tissas, ur d-ilul, ur d-yettlal, a wid aɣ-ikerhen, nekkni s Iqbayliyen, bdut lgaga si tura, leḥbus ur aɣ-zmiren, tikli yettɣawalen, win iteddun ɣer tidet yessawaḍ. La ɣ-d-qqaren, le MAK i t-id-yesbedden d Marikan, d Isṛayil, d Lmerruk, d Fransa. Lfekr-nsen, alamma d timura i yellan deffir-nneɣ, mačči d ixdaw yecban Butefliqa la ɣ-d-yesqiṭṭaɛen. D acu? Le MAK ur yettkel ɣef Marikan, ur yettkel ɣef Isṛayil, ur yettkel ɣef Lmerruk, ur yettkel ɣef Fransa. Le MAK yettkel ɣef uɣref aqbayli. Le peuple kabyle est invincible. Ulac wi izemren ad yerẓ aɣref aqbayli. Aɣref yedduklen ur t-yettruẓ yiwen. Ass-agi neshelf-iten, nessaged-iten, ala ɣ-ttɛeddayen les hélicoptères. Lkiruzan-nwen ad yekfu, ma d tissas-nwen ur d-grent ara. Ihi, ad weṣṣiɣ tarwa taqbaylit, ad as-iniɣ, gret irebbi i tiweqmi, mačči tizemrin. tizelgi. Gar tirebbi i tegmat mačči d ccmat. Gar tirebbi i tmusni d tirrugza mačči tizzeɣzeɣt d tmerẓa. Gar tirebbi i tdukli ara d-yawin tilelli, mačči i beṭṭu ara d-yawin azaglu. Ass-agi, neẓra yakk d akken Lezzayer d aẓekka, taqbaylit d aẓekka. Ɣef wayagi i d-neqqar nekkni, ddaw teqbaylit, nnig teqbaylit, leqrar-is taqbaylit! Ad awen-d-iniɣ, abrid n telwit, ay aɣref n tɣerma, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt tameqqrant i teqbayliyin d yeqbayliyen i d-iruḥen si Bumerdas, Bumerdas taqbaylit! Ad rreɣ tajmilt i teqbayliyin d yeqbayliyen i d-yerzan si Lezzayer tamaneɣt, si Alger. I d-yerzan si Lezzayer tamaneɣt, aqbayli, anda ma yedda d anifi, ul-is iḥebbek ɣef teqbaylit. Ass-agi daɣ ad rreɣ tajmilt tameqqrant i teqbayliyin d yeqbayliyen i d-yusan si Fransa yakk d Kanada i wakken ad ilin yid-neɣ dagi. Aɣref aqbayli d yiwet n tfekka, ur yezmir yiwen ad aɣ-yebḍu. Ass-agi, ad awen-d-iniɣ awal n Ccix Muḥend. Usan-d warrac n Tubiret, ɣas ulamma di Tubiret tella yiwet n tikli tameqqrant swayes ara d-nini Tubiret taqbaylit. Ay atmaten, a tiyessetmatin, ad awen-d-iniɣ aṭas i yebɣan ad d-hedren, ččuren akk wulawen. Mačči d yiwen neɣ d sin, ur nezmir ara, aql-aɣ ula d nekkni. Ass-agi, tikli n wass-agi d tikli n ccfawa mgal tatut. Ass-agi la nettnadi tidet, la nettnadi wigad i yenɣan tirwiḥin tiqbayliyin ad ttwacarɛen.